Päljas päris pala. Tulin just trennist. Tänast vlogi alustame käigu pealt. Tänast vlogi alustame käigu pealt. Ciao, baby. Ilma vähemalt tea ja me sõidame täna natukene Tallinnast välja Tartu poole, sest suvele tuleb üks korralik kõva lõppauk panna ja jaanuarikuus kinkis Jacki mulle langevarju hüppe, millest ma varksi küll viilid üritasin, aga ei jäänud muud üle, kui endal aeg ikka kirja panna, nii et tuleb täna ka oma kõrguse hirmuga, kõrguse kartusega vastamisi seista ja kõigi lennuvälja poole praegu teel olemegi, et siis üks langevarju hüppe siia suve lõppu veel mahutada. Tõutab tulla ägeveks näis, võtame kaadrisse, mida võtta annab ja paneme ajama. Aga ühesõnaga siin on siis väiksed juhised, instruktaaž, värgid, särgid ja kuna mina teen tandemüüpet, siis tähendab, et mingi patsaan hüppab minuga koos sealt lennukis täna alla, et päris üksi minna ei saa. Siin kõrval vaata näitakorraks. Seal kõrval on mingi pande, kes lähevad siis nii-öelda individuaalhüppel, ehk siis hüppavad täitsa ise juba alla, aga kuna millegi pärast Jacki mulle üksik hüppet ei kinkinud, vaid kinkis selle tandemi, siis läheb täna nii. Igatahes täidame selle ära ja me kombinesooni selga ja vaatame, kas saame siis lõpe lennuki peale ka. Päris põnev. Lennuki ukse peaaegu juurde, enne kui välja hüppame, siis ma võtan su käed, ehk paned siia, võtad siis kinni. Nii, su vatsat on sul jalgade peale. See on seda, et sa lased ennast nüüd ka. Lased rippu, oma jalad minu aga kohad läbi, lased rippu. Oma jalad, jah, ja nüüd ma tõmban nii, seda nüüd painuta. Rind ette, puusad ette, jalad nii taha, kui saad. Ja nüüd hüppame välja, hoiad jõuga sellist asendit umbes 5-6 sekundit. Hoiad jõuga, ei vaata alla, ei vaata mujale, hoiad jõuga. Ja sa püsti. Nii, muidu väsid siin ära. Siis me, noh, tal jalad on kehvast ennes. Et tegelikult peaks kopeerima minu jalgu niimoodi. Et kui ma õhus ka, kui seal ei ole seal hästi, siis ma võibolla korrigeerin sind, siis ära vastu punni. Minu kätest ära kuskilt kinni võtta, lennukis ka ära kuskilt kangrist võtta. Raagulb seal või. Väga hea. Ma küsisin hea küsimuse, on ju? See üks küsimus, kui siin oli see üks küsimus, siis oli see. Ma küsisin, et mis siis saab, kui instruktor ära minestab. Siis on ka tegelikult oma protseduuri. Ei, ma lihtsalt mõtlesin, et kui üks küsimus oleks, siis oleks see vaata. Jah, tegelikult meil on nüüd natukene... Mul on mingi oma mees, pitch läppad. Natukene elektroonikat, võibolla see päästab meid, kui see töötab. Siin on sellele mõeldud. Okei. Vaatab, aga ma vaatan, siin tundub väga ägedes, lennuk on siuke. Ja sama pilgul nagu ütleks, et noh, ei tõuse õhku, aga noh, vabalt ma arvan, off-roadi peal siin läheb. Me vaatasime just 17 poolt lennuvälja, mõtlesime, et kus see lennuväli siin on ja kus see lennuk siin on, et peaks ju paistma, aga see on nii hästi ära peidetud, et ei põnud tähelegi. Aga noh, ma arvan, et me paneme selle suumere kaamera nüüd kinni ja ka ülevalt muud footage'id ei tulegi, kui tõenäoliselt lend juba ilmaga on joppanud ja kõik on super luks, nii et eks näis, kuidas see esimene hüppamine siis mõeldub. Noh, kuidagi.
mega viin... Aaaa, cracker raisk! Mine versene! Ei, ma kukusin täpselt kuradi täpselt sinna vaata. Ja kuhu ükski mees saada ei taha vaata. Mine vekkine! Mul on suurem perse kui sul vist vaata, ma sain kõvema litri. Kuidas sa sinna peal? Aaaa! Saad aru või? Täpselt! Aga mis emotsioonid siin valdavad? Kuradi poolingu kurik otsa kuradi maandutres! Ei, no see on, et kõik oli väga äge, ma ei ole sellist kuradi vaadet enne kuradi nautinud vaata, horisont ja ilm ja maa ja kõik jutud, aga no see esimesed 10 sekki, kus all lõpnud vaata, kõik see, mis ta ennem rääkis, see oli korraks läinud mingi, oh shit, ma olen üksi vaata, nii, mis on nüüd, nii kus vaata, ja siis vend patsutab kuskil vaata, ja siis oli, aah, kui see on, mul on vend on taga vaata, et aga ma ei pea midagi tegema vaata, kuradi naudi vaata, aga esimesed see mingi 5 sekki oli nii, okei, ma nüüd läksin vaata, aga siis kui vari lahti läks, siis ikka, oh, pinge langus väike vaata, et nagu kõik on safe vari toimis vaata, maandume vaata, jooksus. Aaaa, aga mu kurat, maandumine oli küll päris siuke runkari reisk. Aga aga, aitäh sulle, kuradi. Nüüd siis ise seisub hüppa, jah? No kurat, ma ei tea, ma just mõtsin veel, et praegu liha raske töö tehti ära vaata, chillid, et ma ei tea, mis ma kuradi otsi seda reis, kus reis, mida perset, aga no kurat, ei kindlasti veel reis. Aga naisele ei õnnestunud. Ei, ei saanud lahti, mis ikka olen siin. Ei vedan see. Ta ei julge mullegi seda hüpet tingida, see kus üksi vaata koolituse õppid ja lähed vaata, sest ta suurim mure oli see, et äkki ma kuradi, ta teab mu ingeelu vaata, et äkki ma ajan kuradi vaadet nautima ja unustan nööri temata või otsustan üldse mitte temata. Kuule väga šef, suured tähtele. Üli üüber, äge. Taevas näeme. Jah. Up in Timo's seat, up in there, so Timo. We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Keegi murdis luu ära, kuulsid? Murdis või? Mis luu? Jala luu või? Ma ei tea, mingi luu. See ära luuna. Elvis, jah? Jah, Elvis, jah. Ja kui suures võtsin on jalad kõnduse. Soolikad on ka lõpuks omale kohale vajunud. Tiplom käest purjetame kodu poole, läheb hämaraks, kui juba saime siit ühe mehe veel endale Tallinna poole peale, nii et paid jõu. Jack! Tule siia. Sees see kõik kuidagi õõnsaks. Tead, kui seda tunnet lõeb seest õõnsaks, kui langevarju, mitte langevarju veel. Ameerika mägede peab kuskil vaata järsku alles. Kuule, chips, aitäh Jackile, et mulle sünnipäeks sellise vaffa elamuse kinkis. Ja ongi aeg otsus kokku tõmmata. Weekend begins now, täna on reede. Aga minu nädala vahetus kulgeb üsna sportlikult seda puhku, sellepärast, et ülehomme on juba Tallinna maraton, 21 kilti on mul vaja seal edukalt kuidagi läbida. Nii et kütus sisse ja läheb minna. Teengi vaatan, äkki juba meil kiire ujumise ka sisse pressida tänases sõõtusse. Ja teiega näemegi järgmine kord. Pidagi ka meile, et olge tennisvast tead, hoidki jalgpedaalid ja lõpuvõrrad kokku hea. Tšau! Tšau! Tšau!